Tuikhingzang buancim lak, buan i tupna, thahdote kiangah crusade va bawl kai ve. Ei mi pastor khat hong pai. Sia Thawn, zanah nekkhawm vai na gen pen ko lamah sapit tui haksa lua inah leisanza ka zat le kilawm peuhmah ei. Hong ci a. Amah hong ci a. I kam bang khuah kei leng sawtpi taksan kei ci lai. Hih lai-ah Cikungate inn li a le inn nga khawng khat pha uh. A upa pau, a lai-a pipa pen singkan talaih sem ahi vatvat khat in zong hehsak lo dingah hoih pawl e. Ka gengen leh hong ding can. Sia Thawn, khatvei nekkhawm pia ding hong ci inah a lenggah la om lo, a moh la om lo, moh bel haksa lo, pai phei. Bang a le, ziah pai, moh bal nen. Lala kisasa ta. A lenggah tui ding om lo, ziah pai phei inah, li dawng lei, a lai bal kek, pai phei. Hong ci. Ko la a kikhawm li bek pha. A bek a hawm khat a hawm. Thu ka nget uh le sau kei hong ci ai. Lawmte na kiap gawp dan uh hi tua. A tawntung ci uh le hotkhiatna. Tua pen tawntung a dinga gupkhiatna. Nisim bel kisikkikna hong sang den i Topa. Amen. Ahi hangin na gupkhiatna pen a kisia ngei lo gupna hong pia. Pawlkhat ten up cihtaka up ding inah i pom ngiat ding hiang ci. Na zuau um cih zong hih ci gen ni. Khatvei na up tong sang hin. Zi khawng pai leng Jesu phawkte ta khol lo hiang ei. Na ciu na, na zite tawh na kikawi laitak khawng Jesu khawng ken a tuna bana um khol kei veng a. Aman hong san man hi le lai ve. Ama lam pan ai ve. Nang upte ta man hi lo. Aman hong san a hong sang ai ve. Halleluiah. Amen. Gospel i cih tua hi. Tun mawhna koici mah hiam? Dena Salom ka simsak, Hebru 12:24 hong zui vale. Abel si sangin thuhoih zaw a gen, sisan a kithehna mun na tung zo hi. Abel si sang thuhoih zaw a gen. Abel si in bang gen hiam cih i kan hong kul ta ve. Aina, a tangthu i theihsa, Abel in biakpiakna pia, Kain in biakpiakna pia, Kain a kisang lo, Abel a kisang. Aina, a kisan loh takteh a sangpa haza in a that. Pasian muh loh nadinga tai. Pasian muh loh nadinga tai zong baih ve. Singphung khat a khawl leh hong tung ta maw? A ci. Na naupa e, a ci leh ka naupa kempa hi keng ci. Piancil a lian 4 a neu 10 ah tua hoih tang zi vale. Na naupa sisan leilak panin kei kiangah hong kiko hi. Abel si pen lei a kia, a taba ua ciah ngeina maw? Lei a kia. A thu in lei lam sem maw, pa lam a? Pa lam a sem. Halleluiah. Tua thu Jesu si dinga gen khol ai. Abel si sang thuhoih zaw a gen a cihteh Jesu sisan i mawhmaina a gen ai ve. Tua hi ciangah tun i gen dingah na ngai vo, na ngai vo. Na upna na kiluaisak nai kei la, na ngaisuak kei la. Jesu sisan peuhmah in mal khat in zong nang sawp lo. Hi kei ve. Bang hang? Mawh hong cipa lungtang va sawp in, nang na mawhna mai ai ve. Halleluiah. Tu si hi ta leh, Abel si hi ta leh, Jesu si hi ta leh, mawh neite lam sem lo, mawh hong cipa lam a sem. Hih ci gen leng, Jesu pen nang a dingah a kigo tuuno hi lo hi. Pasian lungtang thoihnam nadingah a kigo tuuno hi in. Mawhna mai ding bel Pasian hi lai zang lo, mawhna mai ding nang le keite hi ve. A kitelna le guai. Amen. Hei, tua hi ciangah Jesu si in pen mawh neite sawp loin, amah hiah om ve. Mihingte gitloh gamtat khialhnate hangin bangci ta, Pasian lungtang dahsak hi. I mawhna, ei mawh nei, i mawhna koi ah bang? Pasian lungtangah. Tua hi ciangah mawh neite sawp loin mawh hong cipa lungtang sawp ahi ve. Ahi ciangah nang mawh nei nawn lo hi loin Pasian heh nawn lo. Tua Pasian heh nawn lohna, Pasian lungdamna pen bang kici? Gospel kici ei. Hong ci vua leh gospel, Pasian lungdamna. Pa nang tung heh nawn lo hi zen ahi. I hamphat dan. Halleluiah. Tua pen Hebru a lian 10, 17, Hebru a lian 8, a neu 12, Rom a lian 4, a neu 8 ah tua teng a gen maw? Hong ci vua leh amaute mawhna le khialhnate ka ciamteh nawn kei hi. Amen. Ka lungkim peuhmah ei, tua kong gen khak. Tua ahih manin ah nang mawhna nei nawn lo hi lo. Tun zong vuk bangin pak. Lawmten vuk bangah ngosak cin ei kisa lai zang. Nang hi lo, nang ngo lo. Pasian lungtang ngo. Pa nang tung heh nawn lo. Halleluiah. Tua ciangah hong zui vua leh kei hilhcianna maw? Mawhna nei nawn lo ka hi kei a, mawhna nei nawn lo bangin hong sang hi. Hei, hong sanna tua hang ahi ve. Jacob i cih pen hih tengah zong thuthukpi khat om ahi ve. I siate nong gente Jacob cih pen ciampelpa, ahih kei leh mawhneipa cihna. Ahi hang a Jacob in a pa thupha ngah in a u a thumang mahmah pan ngah lo hi ei. Hih thu tanglam het lo hi ei. Na ci un ah. Kei bang a Lai Siangtho ka sim cil lai-a a khiatna thei lo ka cia ka heh suak ahi ve. A upa a pa cih banga va pai in gam va vak kei. Ngah lo. A inn a hamham kei Jacob tangsiat sawng halhal online tutu a ham kei khat. A pa thupha dok khe maw? Bang hang? Jacob in ah a omsa tuuno vun zang. Tua tuuno vun pen Jesu ahi ve. Halleluiah. Amen. Hih thu pen no na koici khiat uh hiam? Kei khiatna hong gen ning. Aman no na khen uh leh la hong gen kik lo na phamawh heh se kei ning in ah. Ken thu, a pan thupha a pia khial a khe het lo hi ngei. Pawlkhat ten bel a pa khua mu nawn lo ahih cianga a upa a ci mu lo ahih cianga tua thupha a pia khial a tua. Ken a Lai Siangtho hoih tak ka hi cia ka lihla cianga hong zui sim lo le na aw in Jacob aw hi. Thei maw thei lo? Thei ahi. Na aw in Jacob aw hi ci thung hi ve. Ahi hang Jacob ahih lam a thei hang bang hang thupha pia? Aman tuvun silh ta. Tua tuvun pen nang Jesu hoihna tawh hong kituam ta hi ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah. Isaiah 61 a neu 10, thuman puanpi tawh kei hong tuam hi ci ahih ciangah ahi na. Tua ahih ciangah a Jacob lam bel thuman puanpi in tuam ta ahih ciangah. Halleluiah. Hei, tua ahih ciangah a suk lai e. Hong zui sin ua le. Ken bel hong kizuisak hi kin. Sunday school bawl na danin na la kei uh la kideihsakna ci ni na. Jacob ka it a ci uh. Esau ka mudah hi. Zui suk lai ua le. A u zaw in a nau zaw na sem ding. Hih theology a pen bang gen hiam cih leh, aman pen Jacob it ing in Esau mudah ing a cih takteh, ei unau dan a a upa mudah deuh in a naupa it pian ci hi lo in ah, a u le a nau pen Sinai mual, Calvary mual, thukham 10, Jesu upna. Sinai mual le Calvary mual koi uh zaw ai ta guai? Hih upna hong tun ma thukham hong tung maw hong tung lo? Hong tung. Koi uh zaw? Thukham uh zaw. Ai na, tua ahih ciangah thukham uh zaw mawk ai ve. Zuihna uh zaw ai ve. Tua ahih ciangah Jacob ka it a, Esau ka mudah hi a ci takteh, gamtatna pha suangah ka kiang hong zuante mudah ing. A naupa it ing, upna hangin hehpihna tawh ka keng hong zuante sang ing, it ing. Tua hangah a u zaw in ci uh le, a nau zaw na sem ding. Leitung vai-ah tua bang om thei lo ai ve. A khiatna bang, upna i nuai-ah gamtatna om ding. Upna i nuai-ah, pianthakna khit nuai-ah upna om ding. Gamtatna om ding. Tua hangah hih a u zaw in a nau zaw na sem ding hi. Tua pen Rom a lian 6 a neu 15 hong zui vua le. Eite pen thukham uk hi loin hehpihna in hong uk hi. Gentehna, tua ci o hong kicih cianga hihte hi loin ah, a tua ci ding hing ci-a a gamtate hi. Kikhawm o hong kicih cianga kikhawmte hi loin, kei a kikhawm ding hing ci-a kikhawmte hi, a ci ai ve. Halleluiah. Sumpi pia o hong kicih cianga thukham sawlna tawh piate hi loin, a pia ding hing ci amah a en zen e. A dihkah mawhna ei tung pan a mai hi lo hi. Tun Jesu sisan hong sawp hang na sian mahmah, na hazatna la om veve, siang gen leng, heh theihna la om veve, ai na, i sian kei lopi, na sian nading cik ciang. Korin masa lian 15 a neu 10. Aw, khaw lo, na telkhial lo na gen, gen pak mah ni ngei, kiluai kha leh. Hong zui sin aw le, sianthona, singlamteh kal thum. Tua ka gen pen kal khat ai ve. Kal khat pen Johan masa a lian 1 a neu 7. Ama sisan in ci uh le, i mawhna khempeuh panin hong siangsak hi. Kal nihna pen Peter masa a lian 1 a neu 15, 16. Note hong sampa ci sin aw le, siangtho ka hih manin note zong na siangtho un. Tua lai-ah kong siangthosak ding hi ci nawn lo, no siangtho un ci. Ei kisiansuah kul ta ai ve. Ai na, in hehpihna ai ve tua i genna pen maw. Kitel mate. Kal thumna pen Korin masa a lian 15 a neu 50 pan sim suksuk leng. Pengkul hong ging ding. Jesu meitung ciang hong kum ding. A si thei pumpi pen a si thei lo pumpi suak dingin i vek a phek vantung gam a lengto ding. Tua bel kal thumna hin za zong kidek kul lo. An zong kine lo ding. Eite ka vantung gam tung dan guai, za khawng kidek pian leu cin maw, a kul hi nawn lo, kha pumpi hi ta ding. Tua pen kal thumna ai ve. Tu laitaka kong gen phangphang pen kal khatna ai ve. Hehpihna. Halleluiah. Kitel mate guai. Lungdam hang ei le. Mate lian 26 ci ni le. A neu 26. 27 dong sim ni na. I siate hong piak pen uh ai ve. Ko bel evangelist te bel mi cin hat kaih ciang uh a, hai zong la in bal nena a ci bel. In ek khawm e. Ko kiangah bang leven a ngah tung khat ek saih luai ciangah khomun hong bal nen in hong lak kawikawi. A bawsak i om hia? Sian. Khomun bawsak kei ung i sia. Hih nek khawm zong i siate hong piak dan a ni san hi kibang lo ai ve, i lungmang kei ai ve. A yang ko tawh ta in ah Australia ka va pai Zomi Buk Crusade kei hong sam uh in ah Sia Piang in nek khawm hong pia, ko papi pawl, siate bel hua lam, ko papi pawl hi lam a tu. Pa Pau Thawng Pau a kici Hiangmunte, amah bel Tungzang mi, a nak it lua, amah zong nak it lua e. Hiangmun ka pai lai-a hong kideih loin hong kihawlkhia in ah, aman a inn a ni 9 hong gensak. Hiang a tua hangah kei Brisbane, Australia tung hing ci a hong it ke. Tu khawm. Nek khawm hong kikhawm, hong kihawm phei. Ei a dan na hi lo. Tua thau lo sante bung dan na hi e. Lemlang a lenggah tui kimu, tua bel theisa. La kisasa ta. Bang dang hi lo, Jesu si kici ci ke a khomun ding hong tung thei lo. Tua le tun a kituakin zang ni hong ci mawk Sia Piang in. A tuang ko a papi pawl in ngah lo. A khomun hong tung lo ahih ciang, okay, a tung masa pen ciang neih ci. A man hong hi ta. Hun ka man uh ciangah Pa Pau Thawng Pau hong ding to. A ko lamah a khomun hong hawm kei loh pi uh ciang hang. Pa Pau no tua a sin na lem lo maw, amah a sin lem leng pen a pan dildil khat a om e, ko tua mu lo. Inn nuai a kei tu le mu in ko inn nuai a nung ne. Hih lai-a nek khawm leuleu pen Haici lama CC te bangin bel amau a khomun dinga tangho zang uh ahi ve. Kei bang le masa delegate na gen leu cin hih tantan sagih ta khawng ta phawk le hang maw. Ai, i siate buai lo di ahi ve na ci uh na. Buh man bang hileh bal ne na. Ei tuiphumte bang bel ci pah nin ei biakinn hi lel ei teh. En mawh mai nadinga ne lo. Hi ne khawm maw? Hong maisak khin zo ahihna phawk nadinga en ne hi ve. Gupna thu sang hi cianga. Halleluiah. Bang ci ei ta, hong ci vale. Kei nong phawk nadingun na ne un. Na mawhna phawkphawk dinga dawn ding hi lai zang lo. Na mawhna hong maisakpa Jesu phawk ding. Thang bawl ding lah hi lo. Amen. Nidang bang ko ka pate hun lai bang siaten hong dak tu na. Kisuan na nei om hia? Hong kici mai. Kisuan na nei om hia? Hong cin zawlta neite khawng kinesak lo ai ve. Tua pen gupna thu i theih ma lai-a ei tuiphumte bai law hin maw? Tun tua bang kizang nawn lo. I siate zong piangthak ta i cia amau tua bang hong ci nawn lo. Khuak khat maw. Mawk, a mawhna nei tengin ne lo ding ci leh a hawm pan hawm ngam ding maw? Tua i cianga mawhna tampi tak a neite luan, a nek dinga a luangkhia Jesu sisan hi na. Tua hanga siaten zong, aw, keima mawhna zong a man cia i siaten zong suak thathak a hawm phei in. A hiang tua Paul uh inah ki-entel masa phot hen cih khat om kiaikuai se. Topa si le sa hai panin na nek ding uh ciangin ki-entel masa phot hen. Ki-entel masa lopi in a dawn om le amah le amah mawhsakna kipia tawm hi. Tua kinak lau lua i cianga i siate bangin a nidang lai bang na khut uh lam un, na mawhna tuat in, tuattuat lai in, kingaihsun in. Zong tuattuat leng om om lel mah ai ve. I dawn ding kilau peuhmah. Tua ciangah cikmah ciangin kei ka khial ngei nawn kei ding hi phak cih dan dingah kituat i ciah kilau lua e. Paul uh inah ki-entel masa phot un a ci ciah hih Korintu pawlpite pen amah a vaisahpi kei khat hi vaw. A milim biate tawh omkhawm ngeingai uh ahih cianga, tuate nekkhawm a nek uhte dena ka gen, a khamtak vua ne. Leng tuka in ko khamtung lamten sialsawm khawng cianga sungtholh zena voksa ka nek dan vua a kivik hi na. Tua pen piangthak nai lo, Jesu a sang nai lo ten zong tua pawi an pen mopawi an nek a va ne. Hih pawi an hi kei vo, a an bel it kei veng, behlapsak le hang maw, a an bel it kei ung a hang. Hih Jesu Honpa le Topa a sang loten nek ding hi kei vo. Ahi zong na nek teitei tangial uh le lah no le no mawhsakna kipia tawm a ci hi na. Mawhna ka nei hiam, ka nei hiam cih ki-entel masa ding hi kei e. Mawhna tampi tak a neite dawn dingah a luangkhia Jesu si hi. Halleluiah. Bang phawk ding? Hong ci uh le, kei nong phawk nadingun. I mawhna phawk a dawn ding hi dihdih lai zang lo. I mawhna hong maisakpa Jesu phawk ding. Ka lungdam mah si ci ding. Thang bawl lo dingin angtang taka dawn ding. Dawn cihtak dawn ding hi na, tun i siate zong tua hangah amau zong suak taktak a hong pia thei, ei zong suak taktak a a kine thei hi cih. Hih pen sisan nasep gen vet ih cianga kong cihna hi. Hong ci vua le, tusi kum khat, Jesu si a tawntung, Abel si mawhsakna si, Jesu si kilemna si, Lenggah tuisi phawkna. En Jesu in siampi sem in ah, aina, a hiang i pasate na i phawk nadinga tua amau siampi hong sepsak hi bekin, gupna i ngah nadinga hong sepsak hi lo. Gupna i ngah nadinga hong sepsak pen siampi lian pen Jesu ahi ve. Halleluiah. Kei tang dingin hong ding, kei tang ding hong kithawi, kei thuak ding teng hong thuak, kei sep tang ding hong sem, kei a ding hong thumsak. Tua hi e. Amen. Hih i Tedim labu ci leng bel ko Tedim lam, ko Tedim Baptist Convention pawlten Tedim labu mah na ci gamgam ung inah. Tun bel kisehzan kei hang inah koi ci zaw diam. I labu ci mai ni inah. Hong heh kha leu ci. Aman ka mawhna teng lakhia zo, gupna la hi aw. En tua i Tedim labu, i labu khawngte khanlawhna la lo khawng sa kha mawngmaw. Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna hong phawksak thei, gupna hi lo maw? Amen. Vantungah i Pa in a hong itna, i mawhna i teng hong it hi cih khawng a om ngelhngel hi. I Tedim labute hoih taka zat ngelhngel, gupna la vive hi ve. Ciamna kip thupha Jesu kei a. A khiatna tuat lo hi ve. Ciamna kip thupha ahi ve. Bang kiciam? Jesu sisan tawh Pasian kiciam in mawh lo hi, hihte mawh lo hi cia ciamna kip thupha. Hih sim ve ni le. A hong at bekin hong simpih kei mah veng aw. Pasian tawh cia le. Hi kei. Hai zong lai-in na vekpi un dawn un. Pasian tawh thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. Mawh lo hi cia sisan tawh sa chok a kibawl ngeu hi. Gupna a mawng ah piupeu bang hi kha ngei guai. Amen. A kilei na aw. I pau khat khial kha pahpah. Man nei lo ang kipia ci maw? Man ang neih lua. Man ngen lo ang kibek hi. Man a kilei tektek. Hong sui vale. Hebru lian 5, a neu 9. Na sisan tawh nangma mi dingin na lei khin hi. Hong kilei tektek hi guai. Gupna kimawk ngah hi kei. Sisan tawh hong kilei tektek ai ve. Man kipia tektek hi a ngei guai. Halleluiah. I kammal zat khat zong, a zong sang khat zong bel hi sam ni na. Man nei lo ang kipia ci mawngmawng. Gupna thu man nei lua hi. Zat nading thei lo a nang a ngah cih bang hi lo. Man nang nei lua. Man nei lua in lei zo lo na hih cianga man ngen lo ai. Ka genteh thei zel khat hong gen leng a man, man lel in teh. Tua i kahkuaisi tun hih teng en leng kahkuaisi kisutna pawn tek ding hi veng i vekin ah. Hih kahkuaisite ken NGO te pan ka thei ai ve. Tam man lua ci. Sut khat teng 50 bang man ci. Tua i kahkuaisite maw, pul, phak, meima gilo, tampi tak a dal dinga hong kisun hi na. A hiang a mawkna hong kisun ai ve. Kei bang ka nu kum 100 val ahih cianga, khanglui mi ahih cianga, Salom Thangte neu lai khawng bang, sunsak dau a, a ci sa lel nom maw sang e, hih kahkuaisite zong cin. Hausaten kahkuaisi sun ding hong ci, a mawkna hong kisun. En a mawkna ahih takteh ha za dan, nih cia sih dan, meh za dan sa khai. Hi lo. Teng 50, teng 60 bek man bang hi na. A haute bek kisun zo. Ahih cianga ei a zawng lom teng hai sih mang ding ih cianga, leitunga mihau Bill Gates te, millionaire te, kumpi haute in gawmkhawm in a lungawi khia un, sum tampi tak UN a khia un, hong thoh khia un ah, a mawkna hong kihawm, a zawngte in lei zo lo ci a mawkna hong kihawm ai. En a mawkna i cia, ha za dan peh sa mawkmawk e. Hi dek lo, teng 50 nga man ai. Lei zo lo i ciang a bangci, a mawkna hong kipia zaw. Gupkhiatna thu tawh kibang litlet, nang thalawh zo lo, nang sem zo lo, nang hi zo lo, a mawkna hehpihna tawh hong kipia hi ve. Halleluiah. Bang tawh kisang ding ahi ta, gamtatna tawh sang ding hi lo, lungdam lua sing Topa amen tawh sang ding a hong pia hi ve. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah. Tua ciangah ka tawp nading lamah, ka tawp nading a 15na a cih dan in ah. Aman ka mawhna teng lakhia zo om hi. Mate, hoih mahmah hi. Ken tua la zong khekhia le. Aman ka mawhna hi teng a koihna lakhia zo, Jesu tungah lawn phei in a bisi bangin khia zo tita lawn leuleu in ah. Ngai uh. Nang tung pan kilakhia Jesu tungah kikoih hi lo hi. Pasian hehna lungtang pan kilakhia in Jesu tungah kisuan ahi ve. Nang tung pan a kilakhia aw bangmah om lo. Nang pen aw lungdam sing. Amen. Ding a hong kikoih. Halleluiah. Gupna thu pen baih luan pawlkhat en um lo e. I gamtat kul ding hi ci la ngap lo. Um ziau in baih la liangin ut lo le le. Ana koi tawh pai sawn. Isaiah 53 ci vale. A neu 6. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Ama a cih pen Jesu tungah maw? Nang tung pan a kilakhia om lo hi. Jesu tungah kisuan in, Jesu mawh nei suak in, Jesu a zah nang a dik a tang hi zen ne. Na diktanna pen guai thupi lo ve aw. I diktatna ang zui sin aw le, Pasian tawh a kibangin. Mihoih mawkmawk hi lo na hi. Pasian tawh a kibang a diktan, Pasian tawh a kibang ei teng i omna guai. Na nuantang thungen ai mawng tung leng vat ding ahi. Ei pawl. Antang thungente kilau hi ven. Upa pan vel thei dei maw? Au na. Ei, kei zong pai nge. Na ciu na ei sia pawl. Cina thu i ngetsaksak hang zong i ciah cianga huansak pen bang ci ei a. Hihte zong thuak sim le zong hoih sa lel mai nge khong. Pasian tawh i kibangna kibang lo. Ahi hang Jesu hoihna tawh aman hong sang ahi ve. Halleluiah. Amen. Judah mite in pen law khat na nei ci ciat uh inah, mi khat mawh taktak cih tette a thauthah a khailongte sa 40 sat uh ei. Tuate gentehna in ken siapa bang sa 40 ka sat leh aman a zu khan dingin hong zawh zenzen leh kei sa 40 aman hong sat kik thei ahi ve. Tua hanga sawltak Paul in hong zui sin uh le 39 vei. Judah mite mai-ah 39 vei nga vei hong kisat a, Rom mite mai-ah thum vei hong kisat hi. Cici ciat se ve. A khiatna pen 39 vei a kisat le a zu kikhan thei lo. Ken hiah sanggampa bang sa 40 ka sat le aman a zu khan dingin hong zawh le hong vih kik thei. Tua hanga Paul uh heh ahi ve. 39 vei, 39 vei pat nga, rawng nga e. Rom mite mai-ah thum vei, suang tawh khat vei ci ven maw? Om hi ven mate. Tua hi ciangah gentehna in Paul uh bang pen sa 40 sat le aman a zu khan le a satte sa 40 sat kik thei ciangah a satten i lawmpa lah, i lawmpa bang ci lian pilpian mawk ahih ciangah Paul uh pen hai lo e. Nungzui mawk ma Peter te dan a suangta sat ngam hi lo, nak pil lua ahih ciangah a satte zu khan le zo ding ahih ciangah lawmten a zu a kikhan thei lo dingah 39 vei sat uh in la sat kha a zu la kikhan thei lo. Tua heh ciang Khat vei behlap lai ve ua maw ci. Ka gen nopna bang, Topa Jesu pen sat 40 sitset kisat ahi ve. Mawhna a nei lo ci vale. Jesu pen Pasian in mawhna suaksak hi. Amah hih lai-ah sat 40 a kisatna pen nidanga a satnate uh pen a gen uh teh cingciang san hinhen hi cia cing. Tua mukah savun duai mahmah thum kihek man ngeingei hitan tua mukah sik zum om ai ve. Tua tawh fit sat in bunin tuate sat in a sabak lengkhia. Tua tawh sat 40 a sat hin Late sungah mihing mel sun lo hi ci. Topa Jesu ka hong kibawl toto hi ven maw? A masa lamate amau gamdangten bel a takat nei uh e. Hiah nylon tawh hin, sik tawh zong hin. Tua a tayoh songpa a satte naksa luai cia za to tung. Bang ci hiam cileh kei a tayoh song a kineih pak nangawn zong za to tung kaite a taktak a pa din baih lo ding hi cia piangthak ci mawk ahi ve. Amen.